Ni'n falch i gael croesawu Undeb Annibynwyr Rhydaman leni, gofalaeth Gellimanwydd a Gwynfryn Rhydaman am Oreuad Tŷ Gros. Lot o waith paratoi, lot o amser i edrych mlaen, ac yn falch o gael croesawu yr Undeb a'r tywydd yn fendigedig a popeth yn hwyliog. Mae'n siŵr oedd dod i'r adeilad yn dipyn o sioc i rai bobl, yn enwedig y bobl oedd yn gyfarwydd ar adeilad fel oedd fel capel traddodiadol, gyda sedd ym mhob modfedd o'r capel a sedd fawr wrth gwrs. Ac yna yn dod fewn i'r capel a meddwl beth sydd wedi digwydd, oherwydd mae'r sedd fawr wedi mynd, mae nifer fawr o'r seddau wedi mynd, mae yna lwyfan a mae'r holl dechnoleg yma wedi cyrraedd erbyn hyn. Oedd wi'n meddwl yn gwneud trefnu yr Undeb o ran swyddogion yr Undeb lot yn haws gyda'r technoleg a oedd hwnna'n hawdd iawn. A wi'n credu yn y diwedd oedd pawb wedi sylweddoli, mae dyma'r ffordd mlaen. Dyma nhw yn ateb ar un gri o'r ffwyll croes chwaeliau. Mi fydd awdurdodau i ddewig yn erlyd Iesu o'r dechrau bron. Oedd e'n nodweddiadol falle mai Dewi oedd yn agor y cyfan gyda'i astudiaeth feibledd gan iddo fe fod yn weinidog yn Gellimanwydd ac yn ysgrifennydd cyffredinol yr Undeb. A braf hefyd ar yr un pryd oedd gweld Derwyn, sef un arall o gyn-weinidogion yr eglwys, a ysgrifennydd yr Undeb wedi ymuno ni ar ôl cyfnod o salwch a cael y ddau ohonyn nhw. Dewi yn gosod y mesur yn agor, ac yna ar y nos iau oedd yna gyflwyniad gan aelodau yr ofalaeth yn cyfleu hanes ddoi a heddiw, fel mae pethau wedi newid. Mynd ni reit nôl i'r dechreuadau fel gas y lle i adeiladu gyda cherrig o'r mynydd ac o'r afon, ac i'r man i ni wedi cyrraedd nawr. Ac yna i chafbwynt dydd Gwener, efallai oedd yr oedfa yn y Gwynfryn. Ac i ni'n ddiolchgar iawn fod yna fand wedi dod o Ebenezer Caerdydd ac Arfon yn Pregethu. A hynny yn sgil y campwaith mae wedi gyflawni yn cyflwyno i ni Bible.net. A yn sicr yn bersonol fydden ni'n dweud mai yr oedfa oedd i chafbwynt y cwbl i gyd. Yn ar fore dydd Sadwrn, newid cywair efallai, cael cyfle i rhannu yng ngwaith yr Ysgol Sul gyda cystadlaethau Cwpan Denman ac yn gweld ffrwyth llafur yr hyn sydd yn digwydd ym Mhedwar Ban, fod y plant yn dal i fod yn gweld gwerth mewn Ysgol Sul ac yn cystadlu yn flynyddol yn y gystadleuaeth yma. Ac oedd e'n braf i gael cloi i'r Undeb gyda dathliad arall, dathlu penblwydd 20 oed cwm, a cael cyfle i croesawu Wayne Hawkins, yr ysgrifennydd cyffredinol un plith ni, a'i glywed e'n rhoi i anerchiad. Oedd hwnna yn glo bendithiol dwi'n meddwl, a teilwng i'r holl weithgareddau.